Ҫӗнӗ ҫул уявӗ ҫитиччен нумай юлмарӗ. Кӑҫал Шупашкарта ӑна уйрӑмах анлӑ ирттерме палӑртнӑ. Ҫак тӗллевпех уяв лапамӗсен ҫул ҫӳрев карттине уҫӗҫ. Хӗллехи мероприятисем кӑҫал чӑн та нумай. Шупашкарта пурӑнакансемпе унӑн хӑнисем 50 уяв лапамне ҫитме пултарӗҫ. Республика лапамӗнче 25 метр ҫӳллӗш чӑрӑш, юр кӗлеткесен квартечӗ арт-объект, Ҫӗнӗ ҫул бульварӗнче Раштав ярмӑркки вырнаҫӗ. Ҫак вырӑнтах тӗрлӗ ӑсталӑх класӗсемпе интерактивлӑ вӑйӑсем иртӗҫ. Хӗрлӗ лапамра хулари чи пысӑк каток ӗҫлӗ. Шӑнасран хӑракансене тутлӑ кукӑльпе сӑйлӗҫ. Кунтах Хӗл Мучин резиденцийӗ вырнаҫӗ. Унта кашнийӗнех кӗрсе чи таса ӗмӗтсене пурнӑҫлама май пулӗ. Уҫӑлса ҫӳреме юратакансем ҫутӑ ҫул туннель тӑрӑх Анне монуменчӗ патне ҫитме пултарӗҫ. Ҫеҫпӗл пултарулӑх академийӗнче Ҫӗнӗ ҫулхи асамлӑх академийӗ уҫӑлать. Кунта ташӑ залӗсемпе фото лапамӗ, арт-галерея, ӑсталӑх класӗсен залӗсем ӗҫлӗҫ. Ҫеҫпӗлтех хӗллехи фильмсемпе мультфильмсен кинофестивалӗ иртӗ. Академире Хӗл Мучин тӗп почти ҫырусем йышӑнӗ. Шупашкар хула администрацийӗнчен пӗлтернӗ тӑрӑх, ҫул ҫӳрев карттине раштавӑн 19-мӗшӗнче Шупашкарӑн тӗп урамӗсенче салатма тытӑнӗҫ. Унсӑр пуҫне ӑна «Новый год 21 пӑнчӑ РФ» тӗп порталтан уҫласа илме пулать. Раштавӑн 19-мӗшӗнчех тӗп хулара пӗрлехи юмах служби ӗҫлесе кайӗ. Унӑн телефон номерӗ 60 20 16. Ку номерпе шӑнкӑравласа хулара пулса иртекен уяв мероприятийӗсем пирки пӗлме май килӗ. Хӗл Мучипе Юрпикене хӑнана чӗнме, хулара иртекен мероприятисем хӑҫан тата ӑҫта пулса иртнине ыйтса пӗлме пулать. Республика кӑларӑм валли Алена Алтухова, Андрей Спиридонов, Андрей Шоклев.